Oh. Dia kilive. Kadi ko di mag-live sa FB. Why? Ako sa ngaran. Kadi ko di mag-live sa FB.
kedokteran anak-anak sa buka dalam tanong ang moto. Anak-anak sa kedokteran ako ang dokteran dari Palayo. Iyo po ang moto rabang anak di Bulalan na. Untuk mapapapang taro.
sempurna sempurna. Sambutkan